Күрүнениң телевидение болгаш радио дамчыдылгазының компаниязы, Тыва. Эттиң үзүү, сөөктүң сыйы — хан-төрел чонувус дугайында. «Ценгел Тывазынче аян-чорук» деп телефильмни Таңды Тывазынга бараалгап тур. Экии, эргим телекөрүкчүлер! «Тыва» каналдың тырттырыкчы бөлүү бо хүн, февраль 10-да, Ценгел тываларының чагаазын тырттырары-биле орукче аъттанып каар бис бо. Мээң артымда көрүп турар улуг сын, ооң адын бо мында болза Увс-Нур аймакта Хар-Хираа дээр. А бо чүге Хар-Хираа деп адап каанының дугайында Ондар Маржымал Очуровичиниң чугаалааны бир мындыг төөгүлүг чугаа бар. Бо моолдар болза бо ховуга дыңнап турарга, бо дагдан дүъште ындыг каргыраа дыңналып турар, тыва кайгалдарның каргыраазы. Олар болза, тыва кайгалдар, бо бээр чедип келгештиң, хүндүс каргыраа кырынга одагланып алгаш, каргыраалаарга, бо ховуга чаңгыланып дыңналып турган. А кежээ болза олар аъттаныпкаш, моон болза чылгыны сүрүп алгаш, Тываже ынчаар чоргузуп турган деп мындыг чугаа бар. Ынчангаш бо сынның адын Хар-Хираа дээр, а тывалап Каргыраа деп ынчаар тып алган болуп турар. Чоруп турарывыс база бир солун байдал бар. Бистер, тырттырыкчы бөлүк, мында моол дылды-даа билбес, бо моолдуң Ценгел Тывазынче орту-даа билбес. Ынчалза-даа чүгле боттарывыс болза силерге солун чагааны тырттырып бараалгадыр дээштиң, боттарывыс орукту дилеп, боттарывыс тып бар чыдарывыс бо-дур бо. Улаан-Кум хоорайга таныжып алганывыс Увс-Нур аймактың чиңгине прокурору Айт Ахметтиң чуруп бергени картазын көрбүшаан, Баян-Өлгий аймактың төвү Өлгийже углай тутсуп алыр бис. Оруктарның байдалын чүү дээр боор ону, орук сен бе дээрге, ындыг аттыг боор мен дээн хевирлиг. Ора сомалап, орустап, моолдап, тывалап шокарлап тургаш, прокурор Айт Ахметтен орук айтырыкчылары орук арап бар бе деп айтырарымга, ол менден чүнү айтырып турар кижи боор дээнзиг, хүлүмзүрүп көрүп турганы ам билдине берди. Орук айтырыкчызын бо ховуга хүндүс дең кысып алгаш-даа дөмей-ле тыппас сен. Орту-хөртей шаап каапкан болгаш, оранчок черлерни оюп, чортуп алыр бис. Кижи чурту кирээштиг, хары чер хадымырлыг деп тыва чон кыя-ла сөглээн-дир деп бодап чордум. Узун орукка бар чорааш, Ценгел тываларын кажан баштай көрген кижи боор мен деп сактып чоруурумга, бистиң телевидениениң алдын фондузунда Ак-Хем аттыг каттыжыышкынның концерти барын сактып келдим. Ында Ценгел тываларының ыры-шоору каракка чуруттунуп келди. Мөңгүлей чедикке мөдө-ая, мөңгүн корон куржалай. Бөгүндүккен арага оозун мөңгүн дакшалап сөңнедей. Бөгүндүккен бөдө-ая, мөңгүн корон куржалай. Ындыг сактыышкыннар соонда Ценгел тываларынга дүрген-не четкен болза деп сеткил талажырга-даа, ховулар-ла ховулар, оруктар-ла оруктар. Орук ара таварышкан сумуларга моолдуң арат чонунуң амыдырал-чуртталгазы көстүп чоруур. Сөөлгү 2 чылда улуг Моолда чут болган. Чайын чаъс чагбайн, кааңдаанындан көк үнмээн. Улус-чон чуттан дескеш, мал-маганын хоратпазы-биле одар-белчиирлиг тайга черлерже көжүп, дезип турарлар. Орук ара чеже-даа көшкен аалга таварыштывыс. Ховуда көвей оруктар аай-дедир дужааштыр-шаваштыр эрткилээн болгаш, орук билбес улус баштай коптуже кире халды бээр частывыс. Орукка таварышкан машинадан айтырарывыска, дедир чоруткаш, даг талазынче үнген орукче баар болзуңарза эки дээрге, катап дедирлээр ужурга таварыштывыс. Коптуже кире халды берген-даа болзувусса, ында база-ла тывалар бар болгай деп, хей-ле черге сеткиливис сергедип чордувус. Чолаачывыс Бопал-оол Калзанович тыва кижи дедирлээрге хей чүве дээш, дужааштыр көрүп чорааш, хөртүктү буза десип, катап шын орукка кире халдып келдивис. Ынчалза-даа та бо азы өске чүве деп бодал-сагыштарны дөмей-ле дүвүредип чорду. Алыс черле тыва улус болгаш артарга туруп, бурун өгбелеривистиң чаңчылын сагып, овааларга доктаап, орук-суурувус менди-чаагай, өг-бүле тарткан чоок кижилеривис эки-менди-ле, аарыг-аржык чок олурзуннар деп, Таңды Тывада чонувус эки-ле онча-менди, орлан-човаа, шагаалап эрттирзин деп кижи бүрүзү иштинде күзелдерин будап, оваага даштарны салып чордувус. Бо сайылгааннары чайнап көстүп чыдар Ульгий кода хоорай-дыр. Орук ара хөмүр-даш уургайынче халдып чоруй баар часкаш, база бир хөмүр сөөрткен машинага таваржы бергенивис бистиң аас-кежиивис болган. Олардан орукту айтырып алгаш, эртен Улаангом хоорайдан үнгеш, дүне 2 шак үезинде оператор Михаил Монгушовичиниң санааны ёзугаар 330 километрни эрткеш, Ульгийде келгенивис бо. Ульгий хоорайга хонуп алгаш, эртен-не Ценгелче орувусту уламчылаптывыс. Бистерни Баян-Ульгийде Моолдуң «Тыва Урянхай» культура төвүнүң директору иргит сөөктүг Золбайыр биле тываларның үндезин чонун камгалаар хорааның даргазы азы бөдүүн-биле чугаалаарга, тываларның даргазы Бунсак Доржу эдерткеш чоруттулар. Орувуска таварышкан дагларны көөрге, Тывадан ылгал чок. Бодаарга, бистиң бир кожуунче бар чораан дег сагындырза-даа, орукка көшкен аалдар, сумулар болгаш бо көвүрүг даштыкы өске күрүнеде чоруур-дур бис деп чүвени сагындырып келди. Бо көвүрүг дээрге хуу улустуң тудуп алган көвүрүү-дүр. Ынчангаш болап кешкениң дээш өртектиг. Машина бүрүзүнден-не 250 тугрикти төлээш, ам эртер сен. Азып-тенип, бергелерни-даа, солун-даа ужуралдарны көрүп чорааш, чедерден күзеливистиң эчизинге келгенивис бо. Ценгел сумузунуң улуг арты. Эрткен-даа улус, келген-даа улус албан доктаап, чажыын чалбарар ыдыктыг чери. Овааның улуу силерге болзун, олчаның улуу меңээ болзун деп, улуг орук.